Pemirsa Pinaka Edan Rahina Nyepi Warsane Mangkin, umat Hindu ring Bali dawa galah 7 Maret sampun ngawit ngemargiang upacara melasti ke segara utawi genah wit ning toya. Kepanggih kerama desa adat Tonja miwah peguyangan Denpasar sampun ngawitin melasti ke Pantai Padang Galak, raris kelanturang kerama Poh Gading miwah kerama desa adat Ubung Kaja Denpasar. Kerama Hindu Tonja miwah peguyangan galahi mangkin melasti ring galah semeng. Keramane memargi akehan ngangge pelinggihan roda 4. Pratima miwah pralingga ide betara kelinggihan ring pelinggihan Pini Ajeng raris keiring oleh kerama desa adat sane melasti ngangge pelinggihan motor. Pemargin upacara melasti ring Rahina Raspati talar keiring Sabah nanging malih ajebos nyane sampun mewali endang. Raris ring tanggal kutus Maret melasti oleh kerama desa adat Pagan, Sumerta miwah Kesiman. Kerama inucap melasti memargi saking Pura Balai Agung nuju Pantai Padang Galak. Tradisi melasti memargi inucap kantun kegembel oleh kerama Kesiman, santukan kerama Kesiman kekantenang pinaka tuan rumah utawi pengarep sepisanan nyinep ring pemargi melasti melarapan antuk ngaturang upacara pekalem ke tengahing segara Padang Galak. Pengamat agama Hindu jero mangku Ketut Maliarsa saking Pura Campuan Windu Segara Padang Galak Mausang melasti kesemertinin pinaka Cina penyucian buana alit miwah buana agung. Manut jero mangku Ketut Maliarsa medue artos ngerasti tiang mangdes kancan mala utawi sane kaon ring angga sarira sida lebur utawi kresikang. Punika mawinan melasti kemargiang ring segara utawi tukat wiadin genah wit ning toya. Segara majeng umat Hindu kepercaya pinaka genah pembersihan skala ni skala sepisanan pinaka genah wit ning kauripan. Punika taler pemargin inucap pinaka Cina pembersihan buana agung saha buana alit mangdene sayuakti kayune degdeg galang apadang bersih saha ngrastiti kerahyuan. Suece Bali TV.